Titiro koutou, kei te tere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro. Kia ora, ko A ahau. Kia ora, ko E ahau. Kia ora, ko I ahau. Kia ora, ko O ahau. Kia ora, ko U ahau. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Ū, ko wai tā tātou manuhiri i te rangi nei? Ko wai? He kererū! He kererū! Āe rā, he kererū! E hia kua tau mai i te rangi nei? Tahi, rua, E rua kē! Āe, e rua! Ana, me kaute ō rāua parirau katoa. Tahi, rua, toru, whā! Ka rawe, Ngāti Tākaro. Ka rawe! Kei te rite koutou ki te kanikani. Whakarite mai. Ooh, āe! Tū mai, tamariki mā. Kia kanikani, kia waiata katoa tātou. Me kanikani, me waiata! Yay! Matike, maranga, tetahi o moenga e hoa ma. Matike, maranga, me timata tata ki te korikori tinana. Tuatahi, wirihia o ringa. Tuarua, wirihia ō waewae. Tuatoru, whātoro i te tinana. Tahi, rua, toru, kei te rite! Tātaka pekepeke pakupaku e, Taika oma tino tere rawa e, Are whana whiua to ihu roa e. Paia! Kua tutuki i a koe! Matike, maranga, Ko te ao kei te kapu o tō ringa Matike, maranga. Kia pai tō rā e hoa mā! Matike, maranga! He aha tā Kereru i hoatu ai ki a koutou? Aua! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Māna e tohu atu he aha tā Kereru i hoatu ai ki a koutou. Haere rā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Aue. Ha ha ha! Tēnā koutou Ngāti Tākaro. Kia ora Pāpā! He rawe te kanitahi ki ngā kererū? Āe rā! Mīharo! Kei te kite au kua heri taonga mai koutou. He aha tēnā? Aua! He aha te tae? He kākāriki. He aha te āhua? He tapawhā. He aha ngā mea kai runga ake? He kawe, nē rā? He kawe. Whakaurua ai he mea mō te kawekawe. Āe! Kai te mōhio rānei koutou he aha? Āe rā! He pēke. He pēke! Yeah! Kua tae ki te wā ki te tūtakitaki ki ētahi hoa. He kikorangi. Ko taku tae. He porowhita kikorangi. Kia ora tamariki mā! Kua haere ngā tamariki ki te kōhanga reo ināianei. Kai tērā taha o te rori. He pēke kei ō rātou tuarā. He aha te tae o ngā pēke? Whero. Kikorangi. Mangu. He aha ēnei momo pēke? He pēke kura. Me te pēke kopi. Me ngā pēke hokohoko. Ka kite! Pēke! Kai roto i te kupu pēke te pū e. E! Ko ahau kē! Āe rawa atu, me ako tātou ki te tuhi i te pū e. Āe! E. Tuhia he rārangi hāngai ki te taha. Nā, tuhia he rārangi whakapae ki runga, ki waenganui, ki raro. Ka pai! Tēnā anō. He rārangi hāngai ki te taha, he rārangi whakapae ki runga, ki waenganui, ki raro. E. Yay! Tau kē Ngāti Tākaro. Kei te rongo au i a Kōkā e karanga ana ki a koutou. Haere rā! Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! He aha ngā akoranga i te rangi nei? Pēke! Pēke! Me tuhi tātou. E! Kei te pirangi tātou i tētahi e? Āe! M! Kei te pirangi tātou i tētahi m? Kāo! K! Kei te pirangi tātou i tētahi k? Āe! H! Kei te pirangi tātou i tētahi p? He p? Āe! T! Kei te pirangi tātou i tētahi t? Kāo! E! Kei te pirangi tātou i tētahi e? Āe! Ka rawe! Koina katoa ngā pū e pirangi nei tātou. Yay! Tamariki mā, kia kaha rā, manawa tītī, manawa popore. Anei te kupu hou e. Me korero tahi tātou i te kupu, Kātahi ka tuhi ai. Pēke! He aha te pū tuatahi o te kupu? P. Ka rawe! P. Āta whakahuatia te kupu pēke. Pēke, P, E, K, E. Ka tika. Me ngana ki te kimi i ngā pū mō aua oro. P, P, E, K, K, E. I tuhi koutou i te kupu pēke? P, K, Pēke! Pēke! Yay! Tino pai! Ka wani kē Ngāti Tākaro. Koia kē a tātou mō te tuhi kupu Kua tutuki i a tātou Te tuhi i te kupu o te rā. He kawe ōna. Whakaurua ai he mea mō te kawekawe. Arā, he pēke kura, me te pēke kopi, me ngā pēke hokohoko. Pē, ke, he pēke. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. Hoki atu ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Titiro! Kei te tere mai te marama a Māhina. Kia ora Māhina. Kia ora e te kāhui whetū. Oh, e moe rā Ngāti Tākaro. Hei āpōpō. Pō mārie. Titiro koutou, kei te tere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro. Ngāti Tākaro! Kia ora, ko A ahau. Kia ora, ko E ahau. Kia ora, ko I ahau. Kia ora, ko O ahau. Kia ora, ko U ahau. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Ū, ko wai tā tātou manuhiri i te rangi nei? Ko wai? He kea! He kea! Āe rā, he kea. E hia ngā kea? Tahi, rua, e rua kē! Koia, koia! He perehunga ngā raukura i te uma o Kea, nē rā? Perehunga! Perehunga! Tino pai! E mātau ana ngā kea ki te kanikani me ngā raukura perehunga? Ooh, āe! Kei te rite koutou? Āe! Tū mai tamariki mā! Kua rite koutou ki te kanikani me te waiata? Me kanikani! Me waiata! Yay! Matike, maranga, puta i o moenga e hoa mā. Matike, maranga, me tīmata tātou ki te korikori tinana. Tuatahi, wirihia ō ringa. Tuarua, wirihia ō waewae. Tuatoru, whātoro i te tinana. He aha tā Kea i hoatu ai ki a koutou? Aua! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Māna e tohu atu he aha tā Kea i hoatu ai ki a koutou. Haere rā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ha ha ha! Tēnā koutou Ngāti Tākaro. Kia ora Pāpā! He rawe te kanitahi ki ngā kea? Āe rā! Āe mārika. Kai te kite noa i heri taonga mai koutou. Kia āta tirohia e tātou. Ooh! Yay! He aha tēnā? Aua! E hia ōna waewae? Tahi, rua, toru, whā! E whā! He huruhuru ōna? Āe, he huruhuru. He māeneene, nē rā? He māeneene. Ko te āhua nei he mōkai pai tēnā. Āe, mōkai! Kai te mōhio hoki koutou he aha? Ka tika, he kurī! Kurī! Āe mārika, kua tae ki te wā ki te tūtakitaki ki ētahi hoa. He kōwhai, ko taku tae. He tapatoru kōwhai. Kia ora! Kia ora tamariki mā! He aha tēnei e tākaro ana me ngā tamariki? He kurī! He mōkai tēnei kurī. Me heri te kurī ki te hīkoi. He pārekareka ki te kurī te haere ki te hīkoi me te tākaro ki waho. Ka kite anō i a koutou. Ka kite! Kurī! Kai roto te pū r i te kupu kurī. R! Me ako tātou ki te tuhi i te pū r. Āe! R. Tuhia he rārangi hāngai. E hoki ki runga, ka huri ānau ki waenganui. Me tuhi he rārangi tāhapa ki te matau. Ka pai! Tēnā anō, he rārangi hāngai, ka huri ānau ki waenganui, ka heke tāhapa ki te matau. R. Yay! Āe mārika. Kei te rongo au i a Kōkā e karanga ana ki a koutou. Haere rā! Kia ora Ngāti Tākaro! Kia ora Kōkā! He aha ngā akoranga i te rangi nei? Kurī! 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 Me tuhi tātou. I! Kei te pīrangi tātou i tētahi i? I! Me! Kei te pīrangi tātou i tētahi m? Kāo! Ke! Kei te pīrangi tātou i tētahi k? I! R! Titiro, he r! Kei te pīrangi tātou i tētahi r? He r! I! T! Kei te pīrangi tātou i tētahi t? Kāo! U! Kei te pīrangi tātou i tētahi u? I! Koia, koia! Koina katoa ngā pū e pīrangi nei tātou. Yay! Tamariki mā, kia kaha rā, manawa tītī, manawa popore. Anei te kupu hou e. Me korero tahi tātou i te kupu, kātahi ka tuhi ai. Kurī! He aha te pū tuatahi o te kupu? Kurī! Ke! Ka pai! Ke! Āta whakahuatia te kupu kurī. Kurī! Ke! U! R! I! Ka tika. Me ngana ki te kimi i ngā pū mō aua oro. Ku! K! U! Ri! R! I! I tuhi tika koutou i te kupu kurī? Ku! Ri! Kurī! Kurī! Yay! Koia, koia, ka wani kē Ngāti Tākaro. Koia kē a tātou mō te tuhi kupu, kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. E whā ngā waewae. He māeneene ngā huruhuru. He mōkai tino pai. Ku, ri. He kurī. Kātahi tērā ko tēnei Ngāti Tākaro. Hoki atu ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Titiro! Kei te tere mai te marama a Māhina. Kia ora Māhina. Kia ora e te kāhui whetū. Oh, e moe rā Ngāti Tākaro. Hei āpōpō. Pō mārie. Titiro koutou, kei te tere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro. Kia ora, ko A ahau. ora Ngāti Tākaro! Kia ora Kōkā! Ū, ko wai tā tātou manuhiri i te rangi nei? Ko wai? He pūkeko! He pūkeko! Āe, he pūkeko! He ngākau nui ngā pūkeko ki te tākaro i te wai. Tākaro! Tākaro! Koia, koia! Kei te ngākau nui rātou ki te kanikani. Kua rite koutou ki te kanikani? Ū, āe! Tū mai tamariki mā. Kia kanikani, kia waiata katoa tātou. Me kanikani, me waiata, yay! Matike, maranga, puta i o moenga e hoa mā. Matike, maranga, me tīmata tātou ki te korikori tinana. Tuatahi, wirihia ō ringa. Tuarua, wirihia ō waewae. Tuatoru, whātoro i te tinana. Tahi, rua, toru, kei te rite! Pāpaka pekepeke pakupaku e, Taika oma tino tere rawa e, Are whana whiua to ihuroa e. Whaia! Kua tutuki i a koe! Matike, maranga, ko te ao kei te kapu o tō ringa. Matike, maranga. Kia pai tō rā, e hoa mā! Matike, maranga! Ooh! He aha tā Pūkeko i hoatu ai ki a koutou? Aua! Kei te karanga i a koutou e Pāpā Rākau, māna e tohu atu he aha tā Pūkeko i hoatu ai ki a koutou. Haere rā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ha ha ha! Tēnā koutou Ngāti Tākaro. Kia ora Pāpā! He rawe te kani tahi ki ngā pūkeko? Āe rā! Āe mārika. Kei te kite noa i heri taonga mai koutou. He aha ēnā? Aua! He aha ngā tae me ngā tauira? He whero? He kōwhai? He ropiropi? Me ngā ira? He ngohe ēnā? He ngohe. He torotoro ēnā? Āe rā, he torotoro. Hei aha ēnā? Hei kākahu wae. He tōkena! Tōkena! Āe mārika! Kua tae ki te wā ki te tūtakitaki ki ētahi hoa. He wai poroporo ko taku tae. He whetū wai poroporo. Kia ora! Kia ora tamariki mā! Kua whakakākahu ngā tamariki ināianei. Ki te tōkena. He aha ngā tae ka kitea i ēnei tōkena? Māwhero. Kikorangi. Waiporoporo. Mā. Mangu. He ropiropi kei ēnei tōkena. He ira kei ēnei tōkena. Tōkena! Ka tīmata te kupu tōkena ki te pū t. T. Me ako tātou ki te tuhi i te pū t. Āe! T. He rārangi hāngai ki waenganui. Ka hoki ki runga, tuhia he rārangi whakapae. Ka pai! Tēnā anō. He rārangi hāngai ki waenganui. Tuhia he rārangi whakapae. T. Yay! Āe mārika. Kei te rongo au i a Kōkā e karanga ana ki a koutou. Haere rā! Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! He aha ngā akoranga i te rangi nei? Tōkena! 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 Me tuhi tātou. Te. Kei te pirangi tātou i tētahi t? Āe! N. Kei te pirangi tātou i tētahi n? Āe! W. Kei te pirangi tātou i tētahi w? Kāo. A. He a. Kei te pirangi tātou i tētahi a? Āe! R. Kei te pīrangi tātou i tētahi r? Kāo. O. Kei te pīrangi tātou i tētahi o? He o? Āe! Ke. Pēhea nei te ke? Kei te pīrangi tātou i tētahi ke? Āe! E. Kei te pīrangi tātou i tētahi e? Āe! Koia, koia! Koina katoa ngā pū e pīrangi nei tātou. Yay! Tamariki mā, Kia kaha rā, manawa tītī, manawa popore. Anei te kupu hou e. Me kōrero tahi tātou i te kupu, kātahi ka tuhi ai. Tōkena! He aha te pū tuatahi o te kupu? Tōkena, T. Ka pai, T. Āta whakahuatia te kupu tōkena. Tō, ke, na. Ka tika. Me ngana ki te kimi i ngā pū mō aua oro. Tō, t, o. Ke, k, e. Na, ne, a. I tuhi tika koutou i te kupu tōkena? Tō, ke, na. Tōkena! Tōkena! Yay! Koia, koia, ka wani kē Ngāti Tākaro. Koia kei a tātou mō te tuhi kupu, kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. He ngohe, he torotoro. He ropiropi, he ira hoki. Hei kākahu waewae. Tō, ke, na. He tōkena! Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. Hoki atu ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Titiro! Kei te tere mai te marama a Māhina. Kia ora Māhina. Kia ora e te kāhui whetū. Oh, e moe rā Ngāti Tākaro. Hei āpōpō. Hōmarie! Titiro koutou, kei te tere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro. Kia ora, ko A ahau. Kia ora, ko E ahau. Kia ora, ko I ahau. Kia ora, ko O ahau. Kia ora, ko U ahau. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Ū, ko wai tā tātou manuhiri i te rangi nei? Ko wai? He kōkako! He kōkako! Āe rā, he pai rawa te kite i a kōrua. E tino rata nei au ki ngā raukura kiwikiwi ātaahua o te kōkako. He raukura kiwikiwi te ātaahua kē! Ka rawe! Ka mutu, e ngākau nui ana ki te kanikani. Kei te rite koutou? Ooh, yay! Tū mai, tamariki mā. Kia kanikani, kia waiata katoa tātou. Me kanikani, Me waiata, yay! Matike, maranga, puta i o moenga e hoa ma. Matike, maranga, me timata tata ki te korikori tinana. Tuatahi, wirihia o ringa. Tuarua, wirihia o waewae. Tuatoru, whātoro i te tinana. Tahi, rua, toru, kei te rite! Pāpaka pekepeke pakupaku e, Taika oma tino tere rawa e, Are whana whiua to ihu roa e. Paia! Kua tutuki i a koe! Matike, maranga, ko te ao kei te kapu o tō ringa. Matike, maranga. Kia pai tō rā e hoa mā! Matike, maranga! Ooh! He aha tā Kōkako i hoatu ai ki a koutou? Aua! Kei te karanga ia o koutou e pāpā rākau, māna e tohu atu he aha tā Kōkako i hoatu ai ki a koutou. Haere rā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ha ha ha! Tēnā koutou Ngāti Tākaro! Kia ora Pāpā Rākai! He rawe te kanitahi ki ngā kōkako? Āe rā! Mīharo! Kei te kite au kua heri taonga mai koutou. Kia āta tirohia e tātou. Ooh! Yay! Kai te mōhio rānei koutou he aha? Mm. Ko te āhua nei e mōhio ana koutou Ngāti Tākaro. He rite nei te momo ahakoa ngā rerekētanga. He aha te āhua o te hanuwiti? He tapatoru! Mīharo rā! He aha te tae o te panana? He kōwhai. He aha ēnei mea katoa? He kai! Kai! Tau kē! Kua tae ki te wā ki te tūtakitaki ki ētahi hoa. He kākāriki. Ko taku tae, he tapawhā kākāriki. Kia ora! Kia ora tamariki mā! Kua kai ināianei. Kai te mahi hanuweti ngā tamariki. He aha ngā kai o roto? He mīti. Tīhi. Kūkamo. Kei te kai ngā tamariki katoa. He reka. Ka kite anō i a koutou. Ka kite! Kai! Ko te pū mutunga o te kupu kai, ko te i. I! Ko ahau kē! Āe rawa atu, me ako tātou ki te tuhi i te pū i. Āe! I. Tuhia he rārangi hāngai ki waenganui. He rārangi whakapae poto ki runga me tētahi ki raro. Ka pai! Tēnā anō. He rārangi hāngai ki waenganui. He rārangi whakapae poto ki runga me tētahi ki raro. I. Yay! Tau kē Ngāti Tākaro. Kei te rongo au i a Kōkā e karanga ana ki a koutou. Haere rā! Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. He aha ngā akoranga i te rangi nei? Kai! He kai! Me tuhi tātou. Ū! Kei te pīrangi tātou i tētahi ū. Kāo! I! Kei te pīrangi tātou i tētahi i. Ai! P! Kei te pīrangi tātou i tētahi p. Kāo! Kei te pīrangi tātou i tētahi k? He k? Āe! E? Kei te pīrangi tātou i tētahi e? Kāo! O! Kei te pīrangi tātou i tētahi o? Kāo! A! Kei te pīrangi tātou i tētahi a? Āe! Ka rawe! Koina katoa ngā pū e pīrangi nei tātou. Tamariki mā, kia kaha rā, manawa tītī, manawa popore. Anei te kupu hou e. Me kōrero tahi tātou i te kupu, kātahi ka tuhi ai. Kai! He aha te pū tuatahi o te kupu? K. Ka pai! K. Āta whakahuatia te kupu kai. Kai! K, A, I. Ka tika! Me ngana ki te kimi i ngā pū mō aua oro. K. A, I. Kai! I tuhi tika koutou i te kupu kai? Ai! Kai! Kai! Yay! Tino pai! Ka wani kē Ngāti Tākaro. Koia kei a tātou mō te tuhi kupu, kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. He hanuiti. He panana. Āporo. He tino reka. He makue hoki. K, a, i. He kai. Kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. Hoki atu ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Titiro! Kei te tere mai te marama a Māhina. Kia ora Māhina. Kia ora e te kāhui whetū. Oh, e moe rā Ngāti Tākaro. Hei āpōpō. Pō mārie. Titiro koutou, kei te tere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro. Aha ka mana para kawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro kawana po A e i o u Uhu ku muru kuru tuunu fu Tākaro Drive! Kia ora, ko A ahau. Kia ora, ko E ahau. Kia ora, ko I ahau. Kia ora, ko O ahau. Kia ora, ko U ahau. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Ooh, ko wai tā tātou manuhiri i te rangi nei? Ko wai? He kōkako! He kōkako! Ko te kōkako, he werewere kahurangi ōna. Āe! He aha te āhua o ngā werewere? He. Koia, koia, he porowhita. Kei te kōkako mō te kanikani, nē? Āe! Me kanikani tahi tātou ki te kōkako. Ooh, āe! Tū mai, tamariki mā. Kia kanikani, kia waiata katoa tātou. Me kanikani, me waiata, yay! Matike, maranga, puta i o moenga e hoa mā. Matike, maranga, me tīmata tātou ki te korikori tinana. Tuatahi, wirihia ō ringa. Tuarua, wirihia ō waewae. Tuatoru, whātoro i te tinana. Tahi, rua, toru, kei te rite! Pāpaka pekepeke pakupaku e, Taika oma tino tere rawa e, Are whana whiua to ihuroa e. Whaia! Kua tutuki i a koe! Matike, Maranga, ko te ao kei te kapu o tō ringa. Matike, maranga. Kia pai tō rā, e hoa mā! Matike, maranga! Ooh! He aha tā Kōkako i hoatu ai ki a koutou? Aua! Kei te karangahia o koutou e Pāpā Rākau, māna e tohu atu he aha tā Kōkako i hoatu ai ki a koutou. Haere rā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ha ha ha! Tēnā koutou Ngāti Tākaro. Kia ora Pāpā Rākau! He rawe te kanitahi ki te kōkako? Āe rā! Āe mārika, kei te kite noa i heri taonga mai koutou. He aha tēnā? Aua! He aha te āhua? He porowhita! Ko te āhua nei he kānara ērā kai runga. E hia ngā kānara? Tahi, rua, toru, whā! E whā! He kai tēnā, nē tamariki mā? Kai te mōhio koutou he aha tēnā? Ka tika! He keke! Keke! Āe mārika! Kua tae ki te wā ki te tūtakitaki ki ētahi hoa. He kākāriki. Ko taku tae, he tapawhā kākāriki. Kia ora! Kia ora tamariki mā! Me tunu tētahi mea. Kua tunu keke ngā tamariki ināianei. He aha ngā kai o roto? Parāoa puehu. Huka. Hēki. Miraka. Ka hoatu ki te umu. Kua kainga te keke ināianei. Kua whiwhi keke te katoa. Humm! Reka! Ka tīmata te kupu keke ki te pū k. K! Me ako tātou ki te tuhi i te pū k. Āe! K. Tuhia he rārangi hāngai ki te taha. He rārangi tāhapa ki te mauī. Me tētahi ki te matau. Ka pai! Tēnā anō. He rārangi hāngai ki te taha, ka heke tāhapa ki te mauī, ka heke tāhapa ki te matau. K. Yay! Āe mārika. Kei te rongo au i a Kōkā e karanga ana ki a koutou. Haere rā! Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! He aha ngā akoranga i te rangi nei? Keke! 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 Me tuhi tātou. E. Kei te pīrangi tātou i tētahi e? Āe! H. Kei te pīrangi tātou i tētahi h? Kāo! Kei te pīrangi tātou i tētahi k? Āe! K. Titiro he k. Kei te pīrangi tātou i tētahi atu k? He k? Āe! T. Kei te pīrangi tātou i tētahi t? Kāo! E! Kei te pīrangi tātou i tētahi atu e? Āe! Koia, koia! Koina katoa ngā pū e pīrangi nei tātou. Yay! Tamariki mā, kia kaha rā, manawa tītī, manawa popore. Anei te kupu hou e. Me kōrero tahi tātou i te kupu, kātahi ka tuhi ai. Keke! He aha te pū tuatahi o te kupu? Keke! K! Ka pai! K! Āta whakahuatia te kupu keke. Keke! K, E, K, E! Ka tika! Me ngana ki te kimi i ngā pū mō aua oro. Ke, K, E. Ke, K, E. I tuhi tika koutou i te kupu keke? Ke, ke. Keke, keke. Yay! Koia, koia, ka wani kē Ngāti Tākaro. Koia kē a tātou mā te tuhi kupu, kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. He porowhita. He kai reka. He kai hākari. Ke, ke. He keke! Kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. rā, ko tēnei ngā tī tākaro. Hoki atu ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Titiro! Kei te tere mai te marama a Māhina. Kia ora Māhina. Kia ora e te kāhui whetū. Oh, e moe rā Ngāti Tākaro. Hei āpōpō. Pō mārie.